Ya, di hele atua nei TAEAO. Pai foi ona tātou au lia maile nei TAEAO mātou ngofie. TAEAO. Manino aso ai. Ya, wa foi le por kalame le. Global Kingdom TV channel ilana por kalame. Ya, polana o onanga ole MALØ TAEAO FAALEAGAGA. Ya alam cai nei tātou sitan. Ya ona amachaile o tātou fasoa. O mātou vi alama oe tama. Mātou whanene ina lama oe whamamatua. Tu maulava ya te oe le vi inga. O le whātai ma le whamanu. Ya ono o logolofa mluanga le lei. Pai foi no mātou toi au lia mai le lei tūlan TAEAO. Ya whātau nuina foi a mātou por kalame. Ya wei tofi mai mala wina ai I mātou. Ya mai se o mātou whaiva le ali ie. Ya ole longo puia le ino te o mātou atunu. I lau a fionga le ali ie. Awa mātou o langa FAALEAGAGA tama. Le se ta ua pe le foi se a mea mātou te whaia le ali ie. Ya au noa malo mafuta mai ana paia I lau whauunga. Whaiei e lau whanau mai mauanei le atua na whātau nuina. Ia mawhaia le ngā nuenga. Ai mai se foi lau whauunga. Ia I le whanongolongo lau whanau tama. Whamnuia foi le CEO le ali ie le insinia ino nei Port Kalame. Ia a wha pena o na luluina lau upu le ali ie le nei TAEAO. Ia foi ma ia mawalunga so vi inga mātou maua whamianga na o Yesu. Amene, amene. Ya, dia le atua, ya tu ina atua le sungai le lia wa ya soal. Ya e fa tu lima tu sai ma au fa fonga le TAEAO soalo. Vamos le mole. Dia lava le atua. E manatu Samoa e le toia tu furina lava e samata fa matalanga. Ma le sunga te nei ina maupu I o mamalu mo ia tu ave. O mamalu ai o uma na pani niu. Ia matosi lauti ma mamanu whatiti. Natu e leo toi o iai se whamatalanga I le nei TAEAO. Ia mawalunga o nai o tātou tua sina. Ia o loo mai moa ma se malango ina fo I le nei au nanga I le telo teimi. Ia mai se fo le pa ia mawalunga o Samoa. Ia na tūlanga wharupe ina. Fea lava se tafo e maua mai ai le nei au nanga. Ma te whawhelo iatu I le suafa mamu MALØ le tātou alii o Yesu Kariso. Le suafa le mawhaiai o na tātou wheiloa I fia o tātou toe wheiloa I fia I le nei TAEAO fou. Ia le whawhelo iatu ma le nganga whaalalo I le sunga le whatonu o le au nanga a le Global Channel TV channel. Ia whatalo whatu I le au nanga masangopie. Ia mai se fo ngā ruenga whai le tāpenanga ina ia mata ngo pia pea le ala leo ma le au nanga. Ia walawa le mori ino le upu o le aso ma le aso. Le pa au mai o le au whai ngā ruenga o e fola le tala le lei. Ia mai se au nanga ese whawhelo iatu le lau mua. I le suafo Yesu. Ia te oe ma lau mai moanga I le nei TAEAO ma lau tāpua inga. Ia mai se fo I o le lango sua mai. Whelo iatu I au nanga ese e mai se fo ia I la to uma o sponsorina nei au nanga ia ngale le iatu le atua whamanuia ia te oi le nei TAEAO a whelo iatu le Emperor for Christ po le swatau mo keriso I Wellington po le laumua o New Zealand atoa ia whawhelo iatu I maua ia te oi I lau sila mai mo mai le nei aso ia mai se fo I o lo comments mai whamalosia I po I se ngona ma se manatu ia walawa le finangalo le atua ma le nei au nanga le ato atoa ma le wau ia e whaftai le nganga pa ia o lo mori tau pea I lo tō finangalo mo tātou loto ato atoa ilo na finangalo ma na upu le whaangalo I le fōi le au nanga mai le nai tubai I le sunga ia fiu wa sai pere ulale ia ma le au nanga ia na fōi vaenga o le tātou ngā renga ia whawhelo iatu I le sunga le whawhengai na teulangi ia ma le whatua ia mai se fo le pa ia o le kalesia ia na vaenga ese whawhelo ia tu fo I le nai tu vai I le
no vota po mai a Brisbane ia ui mono lale ia whaafeiro ia tu Wellington Pero for Christ ia te oe ma le whalitua ia mai se po le au nanga ia matape nanga mai se po le sauni atu au afi ngalo le atua ne weekend ia mai se po le lango langoingo le tatu au nanga e pei ona iai le nei fo i taimi o tatu iai le langi ia ia fia lava i maua ia fea tu fo i lei tua ma puna rau ma ngalu ai le tovine le tua nangai mai petone e kalesia malosi mai petone lalo le taitainga le sunga le whawhengainga ia maiava oka maiava ia ma le whaletua ia nufou ia ma le pa ia mawalunga i le kalesia i petone i le no whatoo i ona vaenga ese le whangalu ina lava nai mātua pensione malolo ia fele ma ferila malo mo le lua tāpua inga mau ia oro whapelava ona manuia ma e malo i whailo whatama soari inga i le aso ma le aso le ngarfo i le kalesia o puno wai au nai ia 𝚟𝚑𝚘𝚎 house 𝚟𝚒𝚍𝚎 lalo le taitainga tani elu ma ai vivena ma le whaletua ia ai whapea fo i le kalesia i ona tūlanga whalupe lupeina ia ona vaenga i se whawheiro i atu i ate uto uma whai o maua mai nei Paul Kalama ai toi ina malolo manu malo fo i mo lato whaletua ia whamanuia le atua whaftai mo tāpua inga ia anga le lei le atua oi lava se o pia e whaile nei au nanga ma wo ia te ia ma fai fa so tai mai ma comments mai fa ma lo si o mai ale upu tusia fia lava le nganga i fa pelo ia tu ia toe i le swafo tatu li fa pele o Yesu Cristo le Nazareta lo tatu li fa ola au fai nga le tua i le fata fai taulanga me fata fai taulanga e le fa nga lina lava la tu au nanga ia le ma fa talo for ma fa felo ia tu le no o liu le i tu le ala nga fai tala sunga le taitai fa talo fatu le sunga le taitai o le au nanga la sunga ulale le fai toa ia fa te fo le tua un fa tato e fei lo ai fo i pu e manu ai le pu e mala i ia le tua i vai o le baua ai le vai pisa i ia le ri tato e fei lo ai fia ia mau per malosi ma le ora malo ina mai le tua i le foi tai fo talo paulale alo malo se fo soal so foi langi mama i le fo e patuli mai tu sa mala fa fonga lenja ya ia le ri ma volunga pe se fi inga o le ri ia le tua o lo manuia le tau i nei le lau moa so alo ia le ri ma tango fie foi le ia so le alo fa le anga le le o le li ia vi ia le tua pa tai atu foi au nanga le nei tai au sa ma ta mai nei tai au ai vi ia le ri ia ma lo lava le tau tua mo ia ma lo ma lo amen o le tato uso au no mai sa mo fa finga ia fiu amen ia mai se foi le sunga il CEO ia le apa au le tala le lei amen praise the Lord amen apa au le tala le lei e fa uso foi le apa au le aeto e malos dai ia mai se foi le leo le fa tanga pe ona au nai le au na ia paulo ia fa ngai ia paulo ia vi ia le li hallelujah ia la foi la so atu ai le tato wa ia le fe au le nei TAEAO ia e winga i le MALØ TAEAO FAALEAGAGA ia le ia e fa pena ona tato ia le por Kalame al si Global Kingdom TV channel ia ilana au nanga le MALØ TAEAO FAALEAGAGA ia le la tato wa talitonu foi wa umana lau watu le MALØ TAEAO Faletino ia ale la ama tau mo fai atu ma au natu ia te oi Samoa ia e lau watu le tato MALØ TAEAO FAALEAGAGA ia le tua amen o le tato mana tu la le fo la ala tau fa wa tau wai u vai aso tau fa le pa fo yo ta foi na uni fo e sili mele se un ai pe yo u pe fai tua va ia wa mata o fie pe yo o mai le solelo mo fie ia e mo ia ni fa wina ngal ben fai tau malo le tua lo tatu tau vituli mangal we pe ia ai bi ia le tua fa fitai le lofa bale ngal le yo le tua ia mo ai pe si ola ma si malos ia me fai tatu o ona tua le tu mo le vai ngai pe fa filo ia tu le fai ngal ben o e na polo tala le ni TAEAO ia mai se o aso uma o le ola tatu ola ma soi fuai ia bi ia le fa fitai le tua o le tato
MALØ TAEAO FAALEAGAGA ia o le tātou tuswhaitau Amen. ia o IOPU na sifuru ma le ono ia a o lona whai upu mua ia o le whai upu e lua sifuru ma le lua Amen. ia a le lau tango i whaitau watu na i whai upu ia mua ia o le sifuru ma le pā ia e whai ma tātou tuswhaitau ia ai fia whaunga ina le tusi atoa ona tali atu leo IOPU o whape atu o whalongo atu i mea whape na e tele o tangata whaamawhanawhana whaasoesa o tau uma e ai e se unga upu whaatau waa pese a fo i se mea ua whaoso i ante oe ina ua e tali mai o au nei foi o te mawhaia o na tautala e pei o tau Amen. e ana fesuia ina o tau mai o te mawhaia o na whaasoina atu o upu nia te o tau ma lia i atu lo ulu i te o tau a o te whaamalusi atu i te o tau lo ngutu o le tautala fo ia a o ula ngutu e wha te o lolo ai o tau talinga a whai o te tautala atu e le wha te olo ai lo talinga a whai foi o te wha lolongo se a ea se ti ngā e te a i a te a o le nei o ia wha mai a mai wa e wha umatia lo ai ngā uma wa e fusfusia au wa faile na maboli mau ia tia wa tula i mai fo ia tia ulo tino vale e moli mau i o ula valuma wa ia se ia o lona tosa ma ua tuli loa mai ia tia wa lio na nifo ia tia wa pula toa mai ia tia ole wa fai ia o mona fili wala tau whaambanga o la tau mutu ia tia wala tau teia mai lo ala fau e fai maluma wala tau poto fantasi e anga le anga ia tia watu ina atu e le atua ie a mio le tonu watu ina atu watu ina e le atua ie wa mio le tonu wa ia tu la fo ina wilima o e a mio le anga sa o file mu a wa ia tu i momoina o ia pue mai foi i lo ua manuti ni ia tau wana whaatuina fo iau e whai manu lauti ia teia ua sio mia e ana au e whana ulu wa ia ati i o whaatungao wa le whaasawina fo ia wa ia saina atu lo au o ona ele wa ia fasi ngawina u lea manua ma lea manua wa ia o sofai mai ia jau e pei o se fita Pamnia mai le tu e ala il whaitawina o lana hionga Amen. ia po i pea ma tu mau ia te ia lona vi inga e whawa mau o le tātou Pasoa por tanto MALØ TAEAO FAALEAGAGA le nei TAEAO ia ua whaaupuina o le Puluvaga mai le langi so alo sa tātou talanoa na nafi le su mai o le fomai ia mawhailo mai ia le tūlanga o le lipoti o le mai ua tau mai ai i le mai e 15 ua ngasala ua mafuai o na e pangatia ma mafutia le ngata fo i le luas puru vaenga e tusa ma le whaamasnonga a le atua o le a whaia i ate oe. Na tō manatu lea o le mai, o le ase tūlanga o le ao o iaila na whai unga, ia pono na foi manatu, ua mamafa tele le whaasalanga lea ua o mai i le mai. Ua mamafa tele le lipoti lea ua au mai e le fō mai, e tusa ma le mai. E whai u le tusi whaitau le tātou te whaitau ina. Ua mana o mia e le mai se Puluvaga, e tū mo ia. Mua,
Le anga lai loa le leia i le lau mai a le lisi al fo mai. E iai le tangata lei tua o mea uma nei ua mafuai o na mafatia o ia. Si o na wha lave fo. E le mawhai o na anu ia i le atua. Ma tau sao i le atua. Le tūlanga ua o iai le lipoti al fo mai. Le afoi tātou te vāwai atu le tala mai. O wo wha whanawhana. A ua le ai ua silinga tali seu se whanawhana ia o le mai. O le mafuaanga le ai o le mafuaanga le ua tapa ai le mai. I se Puluvaga e tū mo ia. E le ngata o se Puluvaga e tū mo ia. Ia ma le atua pa ia, ma le atua ma MALØ ana. Le whaamasinonga le ua tala mai e le fo mai o le a whaia i ante ia. Ia a se Puluvaga fo i nā te whaia na ngā nuenga wha Puluvaga mō ia. Amen. E peila o na wha uina ai ma wha autu ina ai le autu ia fo le MALØ TAEAO FAALEAGAGA o le Puluvaga mai le langi. Amen. Amen. Tari tono foi a o ia lala i lungo le lao ai whaale tino le nei TAEAO. O le Puluvaga le ana tai a mai alo soifua mo le tātou wola. Wa mo fai ai o na tātou uru whale mai le nei aso fau ma le TAEAO manuia. Wa ia lala i fo i lunga o le lao ai whaale tino ona o le ngā nuenga mamana le Puluvaga. So alo e mana o mia e tā ua le Puluvaga le mana o mia fo i le au whaafonga. Le anga e o ia IOPU fa mai tala atus fa ia o le tangata mia o tua ai tā lofa na le mawhai o na tuilu ma o le atua e mana o mia la se Puluvaga. Amen. Le ala ua tapa le mai a i se Puluvaga e mawhai ai o na tali le lisi le ua mai. Amen. Ia e mai se foi o se Puluvaga e tū mo ia e la te 𝚜𝚘𝚙𝚢𝚛 mo ia. Amen. Amen. Ia o le tātou wholasanga, le o le tātou whasoa po le tātou MALØ TAEAO FAALEAGAGA le nei TAEAO. So alo pe isa soani. Ma nei o te talanga o le tā mata upu lea i le tā autu. O le Amen. matauria e le mawhaina na o so le Puluvaga le pe a le yeise me tupu. Ia. Wa le anga ala nga mana o mia le Puluvaga. E iei mea lai tupu. A si foi la ta talanga le upu le Puluvaga o le tangata na te puluina se misa. O in fale tonu voi pe misa se inga pe misa se e pei wa tele na fai ma Puluvaga na fai au iste. O isa. Ia. Wa si le Puluvaga le tulanga iei le soifuanga. O foi la na vevesia i le ainga i tulanga o matuaonga se tulanga iei se ainga i whawhitauri. Mana o mia i o le vahenga le o le upu lea. Mana o mia ia. Ai se ai mana o mia ai. Ai se ai mana o mia i o le fisiri lea. Ai se ai mana o mia i le Puluvaga. Se tangata na tupuru. Awa alei se tangata e pu, o tangata e tu le va. Io le fa matala talaina. O le wa mana o mia i o se tangata la e tu i le va o ia. Ma tangata ia. Ma e o lo tau mawhai. E matua tu mai lalo stoi ina mo fai stoina le foi lai pe ona o mai le tatou taimine nei le lalolangi ole mta fai oina na fai te au le tu le taimine tono o mafio ngaura wa pe on tatou vai ia so ia o foi moi fonga o talu tai te le pe o se mo sei fonga o me fai ta mo le fonga e mana o mia i le Puluvaga nga wa mata e le fa pe o le fonga o lona tua o le oti. O nesio fioanga e o ma le manatu e o saununi ma ta pena awa o le tūlanga le o ia. A le malie ma i o le ai, o tūlanga na e o ia. Ai te loa a vea na i whai au ma Puluvaga i te mi whapia. A o voila na batu whai au a pūro. Ai e so e mai whai au le pūro. E se ta whau ta se ta matamata i le vaenga. O ai le pūro. O pūro whai au, ai sao, o whai le whai au, ma Puluvaga, roina au so whai bala Puluvaga, wa manua ma le vea le Puluvaga i ole na, ole, e le whai ngō fiele, le mata whai oi,
male tiuto le Puluvaga le la atu le vale le foi la tate va ia tutulanga pena iai mafatianga IOPU mana o mia tele se Puluvaga e pei fo na tau fa mamina ua ole ata le mo tatou mana o mia i tatou ina ua tatou loa tatou te whanoa i le angasala ma tatou watch ai pei ta i le Puluvaga le o i Puluvaga ia le silfia Samoa silfia tatou le Puluvaga sili Puluvaga e pei ave ala le upu le i le Puluvaga o Yesu ai pei ole tau wino ni bebesi mani tau wino ni misa ia mana o mia ila le mele ia pei ora usa swatu le ura Whaatai mo le whaasoa, whaatai mo le tupa. Ioi, o le ua mafuaanga lea o le tapa o si mai i whaunga o le tusipaita o mana mia se Puluvaga. E tū mo ia, pei volana e saurea. Sauno, se i tau pupulu le, se i tau pātoa toa le vevesi mai a le fōmai. Ia au le nofo atu foi o le mai. Moni la. Amen. E whapena foi la le launau ta inga. O na loa i loa le leia ele mai. E whai asi whainga ja o le lisi al fo mai le wasau. Ai manatu foi. Ai longa e na whai ai le atua ia mea ia te ia. O le Puluvaga le mana o mia i o. O le Puluvaga FAALEAGAGA. Amen. Le anga o le tangata le tua o mawhatianga o yo. Amen. O le anganga e leise tino. Amen. E leise tino o le li. Lono winga o le anganga e le whapeo se anganga pa ia le li. Le li le tua o mene. O le mafua angala le ai mana e sao le lei a le winga tonu le o le upu Puluvaga. Amen. E tu i le ba. Amen. E wha le leise misa. Moni la. Whātoa while muse i whanawa inga o ni ese inga. E tūana le Puluvaga te whone e tā ua nei sunga i whawhenga. Amen. Amen. E tū fo ia i ta, e whai a fo i ta ma Puluvaga i stone o le ainga. Ile ai, ile tei, ile whanau ma le tina. Ia e sulu mai ia papa. E whai mai wila papa. Ia nana i lolea. Ia e peo papa e sulu mai ia i nasi au whanau. Ia o ina mai ia fo ile tina. Ia ono whaalonga tā ka mai. Ia whapena uma fo i stonu a inga. Tali tonu fo i oi o le Puluvaga i stonu o siau a inga. Amen. Ao mai fo i la le tu FAALEAGAGA so a. O tā ua fo i o Puluvaga tātou titu. Amen. E whai mamai lumo tātou. I le atua mo tātou a inga. Ia te tauala tuli mai le Puluvaga i te minua. Moni. I te tauana te talo le Puluvaga. Ina ia, whaamanuia le ai. Amen. Ai talo whainai ai ngā wā mea le tina Puluvaga. Ia ai e tama. Ele whapeo se whaatonu. Mō mea fwoi e tutupu i tutonu o leo langa tātou. Ai a tonu fwoi o se a onga ma se tau. A whai o oe tama, o oe o le Puluvaga i tutonu o le lua ainga. O oe te tū i le bā ma le atua. Leanga o oe o le umu le ainga. Amen. Ia awa yeisi, o oso le tinatu le tā ai le tātulanga. Ia ono le whai o tātou tiute. Ai a tonu fwoi o stoi whangu ma stoi whamanatu. Leanga sa moe e whamasino ina o i le tofi. Ma le tiute lea wa matuai i ate o oe o le umu o le ai. E tūwala o e whapuluvaga. E wala fu i manatu le i arua tangata i lumo le atua. E sao. Ai a olo i tonu o ainga. Ia na tū leo oe o le tama o le umu o le ai. O oe o le Puluvaga. Ia e whaia le tatalo. E whaia le tauranga a fia. Ma i tauranga TAEAO. Amen. Amen. O le atala lea ua tapa nei la IOPU i se Puluvaga FAALEAGAGA. Au tātou Puluvaga FAALEAGAGA la ua fio i langi o Yesu Keriso. Ia e fisoasoani ato. E le ngata foi lea o le agaga. Ia. Amen. Pa mai lea le la tāo pe.
te baba ai te sawa te wasi pe tolu ni baenga le la tanto mata I tanto tu spaitau pe ona fai atu e fia fa nga ina le tusi atoa po le mta upule sfuono IOPU ya ngole a tanto te fai mea fantasi ma tanto fa soa fantasi e winga e le tala I IOPU leanga o le tama lea ia e tā ua le tuspa ia o ia e loa IOPU ia e tā ua fo IOPU o ia o le ono sa o le tupu o ono sa amen mai le whengai ngā fōu ia a o I mai le whengai ngā tuai a le whengai ngā fōu ia o Yesu Keriso asa ia te ia le ono sa na mawhai ai o no o ilu mo le santa amen ai te mata fo ilale ta upule o no yo olo o e pei o le ngana mai io a le reality mo le mea moni mo lo na whātau nu unga e whātau nu uma Yesu Keriso I lunga o le sātau nu e la tātou mata tuai o Yesu Keriso o lo Puluvaga mo le tātou Puluvaga pa mai la le vaenga mua I le whai upu mua se io o I le whai upu e ono fa mai IOPU ia na o tau o te ngata wha mawhanawhana wha soe sa e mana a mia la se Puluvaga leanga o lea ua whai mai le tautala ua le maua la sa ua wha mawhanawhananga ia ngā le wha soe sa le tau mele whai a le mafuaanga leo le tapa o le tamaloa se Puluvaga e a mai ai so na mawhanawhana. Amen. Praise the Lord. Langa o le mawhatia IOPU e mana o mia la le ngalue mai le Puluvaga whaalilo lilo le ia te ia e maua ai lona toa file mu mai lona mawhatianga. Amen. E ui lava e na papala le tino se itulo. Ai mana o mia IOPU le Puluvaga le a whaaleanganga e file mu ai lona loto. E toa hai lona mawhauwhau, ma maua ai lona mawhanawhananga. Le ua wha moe wo mai le toa tolu lea, na manatu IOPU, o le a maua ai se wha mawhanawhananga. A lea whai mai IOPU, le aila o le wha soe saha le tau ngā nuenga le na whai anei, ai le o se wha mawhanawhananga. Wha mai lea, o le mafuaanga le o le mana o mia o le Puluvaga. Mua wale maua so mawhanawhananga. Wale maua so mawhanawhana so fara. Wale maua so mawhanawhana elifasa. Wale maua so mawhanawhana pelitati. A ngā o le mamafa le mele ua o mai iatia. Tā moa e te whengai a mamawhatianga. Tātou te whengai mamawhatianga. I le lea TAEAO, ma lea TAEAO, ma lea aso, o lea taimi, ma lea taimi. Amen. A whai po ua e usua I mai I le nei TAEAO e alala I lungo laulao ai whaale tino. Ia a ua e whanongo ina foi se leo e le masani ai le TAEAO o naangi whaatea. Amen. E oso ai le whiwa pai, ai e oso ai mawhatianga. E le mafuaanga le tatau oi e mana mia oe se Puluvaga. Ina ia whaatoa file muina lo fina ngalo mo tātou lotu. Ai tali malu ina ai lau tau mawhitanga whaaltino. Ia ma e whaalongo mai. Ia a o whapena o na lau ina atu le malu TAEAO. Ua whailea ma ato atoa e toa file muai o tātou lotu. Ma mawhanawhana ai lo tangata e le ngata e le tino ai sili lo tu whalenga. Amen. Praise the Lord. Lona lua, ua whasoe sa. Yeah, whasoe sa. Ua whasoe sa teli. Amen. E longo fia o ta mama tina, lea le a e to wha, lea po yo le a pole a lava le tūlanga le la e nau watu iai e te ambe iai lau lo ato toa ma lo ai fa so sa lo le fa na ia pa wale me malisas
o le tu ai ngā tūlanga la le lenga o we sila pia mai mana malama le sa mo i le winga le upus a faso isa o le matua fa le belambe a ya de la mana o mia yopu se upu file mu se upu e palie ai lona loto se upu e te ai lona tinga ai saunga le sasa mele o le faso isa mai o e feo lolo le fasio tangata fo ilea so a le fasio tangata le ai faita itai u amen e seli lana o ona e seli ona tinga o upu ai sasa fasio isa mai ai tato amen ai ole mafu anga le ole mana o mie o e ma o le Puluvaga e fe so ani ia te tato ia beisa fasio so alo le atata i te le fai upo mua se o le fai upo i ono. Yele malo mo le fasio i lo su. Ono o le e se so le upu lea o wha fana fasio i sa. E ma nei ai o le upu wha fana. Ai ranga le upu pi i me man fasio i sa. Nei loa le pi ua le ma nei ai wha fana le. Ona le pe na i sa no ura le i vai ngai. Ona o le ti ngā ina le mak. Papatia fo i opu i tūlanga o mea umoi lona soifua. Tei fo o le atana e au mai e whapena po i tono le ainga. Mai a tātou wa ai teimi neo tātou iei soifuanga o lui tau o tātou soifuanga nei ma le ola nei o tātou iei. E se le mana o mia o paenga lea. Mana o mia e peona e sao no ulale le teimi o tua nai. E le ai se Puluvaga e wha mai mo i le tina ma le whanau. O mai ni tūlanga o ngau ma le soifuanga i ainga. O ai e whai ma Puluvaga plan sauna tuktei. Mana o mia tā ua. Mana o mia o te tū i le wā o lo tolu. Ma lau whanau. E le ma whaina sau se si Puluvaga e tū. La tū fua i le lua. Le lua keisma o e aia lo tolu. Banga na ua le mawhai. Banga na ua le ai se utanga ma se poto i le ainga ma le tamau le ainga. O na ia mai le orisi tuau. Ia, mau so mai fo i se si Puluvaga i se soan. Hallelujah. Wa o le mena le tatu te vai ai. E whaalomo mai i ni mea i ni tūlanga ui ai. Wa si i tai le ai. Ia o le mafu anga voilana. E ala fo i ai o nā pia mai e lea. E lea ai. O whai e Puluvaga o si ai nga tatu o se te rofo si ngari. E wharonga tuara ua vresi mai. Ta mā. Pei on wha mamafa tu teita. Moni saunanga. O ai e tūri te mile. Oe ta mā. Oe ta mā o lo mafuta i le atua. Ma e au na i le atua. Ma e va aile le leo le atua. E fo poa la mea e. E oe a ta mā. I le bao oe le tina. Ma le whanau. Aua le aia mai fois tangata. Banga nala ua le mawhai ma le aile nganga o le atua i tono le ainga. Ia ona oso mai le o le si Puluvaga i whai. A tātou manatu la. Ina o tātou le mawhai na whai le melea. Tātou wa aile oso mai le Puluvaga i siri o Puluvaga. Ua le aisis. O le mea foi lana. Ia mai aile. Ua tawhai lana fina ngalo o le ou mea uma. Tā lofa na mai lo nā tali o le Puluvaga i siri. Tā lofa i siau whanau. Ua le mawhai aisis. Oai, o Yesu, peon sau natu taitai. E peila au vaenga ia. O mai tūlanga wha pe fo tā vai atu ia mose ia. Tangata ngā maru, ta mā le lei. O ta mā a pere amo. Te le ta mā tuspa ia e te tau. On tātou wa aina whai ma Puluvaga. O so mai lo ia IOPU le on sai. O lan mai IOPU whai. Ta talo i teimi umai lana whanau. Ma nei al ngā ruenga wha Puluvaga. Ulan. Mo teimi oso wha ia ai. Tūlanga o le ainga. Nei me oso wha ia i tātou i whawhita uli. Ma ti ngao o le soifuanga. Oi pulu, oi na te puluina. Oi le tamā, o au le tamā. Ele e tau whaatonuina le polokalama. Upu le atua manana fionga. Tu sao. Ina i whapeon tātou lor tātou tiute. Ma le ngā ruenga na mai tātou le atua i le lalolangi le nei. To tonu o loo lava aina. Ele ngata ina tātou vai atu a tātou le mawhaia si mea o mai ti ngā mamai. Mawhainga tae le soifuanga ma le ola nei.
ia o ila se si Puluvaga e tūlo te mini. Ia, o le Puluvaga o Iesu. Ia lau sa tu leo la. Alo mo le whasoa, malo fo i mo le tufa. Io e sa le leia o Iesu Keriso ale tātou Puluvaga. A le tāte te o le mafua anga na lai o na mana o mia i o pule Puluvaga le teimi le o na ti ngā mo na mawhatianga. Wa mai lea, mai mau pia ana tau se e vai leo te se e ai. A siono whala vela, e se le se e vai ngai ko ke pisa mai e. Ia e se fo se e vai leo te nofo maa. Ia i fo tūlanga whapea i tono o tātou mawhatanga. Ua oso ai ia le tangata e tā ua pia se e vai o le Puluvaga. Ai le te tau ona tā se e vai o le Puluvaga ia fo le taimi. Ia ua whina ngalo ai lea tua tā ke se e vai o le Puluvaga. Ale mea le iei, e wha mai o, mai mau pēr na mawhai o no tau se e vai. Ia, mori lo. Amen. E vai le whai mai i mariani ia tūro ulu i ante o tūro. E te maua le inga le o le ulu i oi i le whaasa taulo ina o Iesu. Ala fwoi tala no mai e salamo le lufululua o lo tala noa le salamo le lua spululua i taimi whainga tā. I pua ngā ma mawhatianga o Keriso. E le tala noa mai e whai salamo le lua spululua. Ia ala whaatau uina o mai o i taimi nā whio mai e Puluvaga o Iesu Keriso. Ua whaatau uina mai i a teau e i lātou uma. Ua wa ai mai. Ua wha manga o lātou mutu, ua lia i o lātou una. Na maua i o le taimi, na whaatau nuina i o le taimi, i na ua mawa i atu e na tutu i ate. I le taimi o le whaasātau loina. Ua lia i o lātou una. E le ngata lia i o le ino. Lia i o le fia pupula i kōkua ngānu mawhatianga lea ua iai le inu mo le sātau. Ma mai leo le luka. Ma reko sulima whai o koe rufuru iwa. O i lātou fōi na uiane ua lātou upu leanga i a teia. Ua lia i o lātou upu. E tala no mai le luka e rufuru tolu wai pa tolu lima. Ua tutu mai le nuu. Ma mata mai o le au whai pule ua. O le au whai pule fōi ua tau wemu mai i a teia. Whaatasi mai lātou ua whapea mai. Na whaaolaina e ia nisi tangata. Ina whaaolaina ia o ia te ia. O le manatu leo le sa ia e li fasa, le ti manu, pe li tanti le sua ama, so whara le na ama. Na e anga le lei i tangata o le nuu. Na e whaaola i tangata o le nuu. Na e mori mau ma e tala noa i le nuu. Sa e whaamarusia lima vai o le nuu. Sa e whaamarusia tuli vai o le nuu. Ia li folo e whaaona e oi o le upu tonua la lea. Lia i o le lato ulu. Whapena mea no o ia Iesu Keriso i lungo o le sātau. Amen. O le tūlanga ia le whai mai ia IOPU. E mana o mia la se Puluvaga. O le maenga lo na lua e te maua i whai upu e fituanga i se pulu ma le wha. Whai mai ia le tu le pa mei matau le fo na tātou whalonga na pa mai. O le wha masinonga le o whai ia tua. O le wha masinonga le atua. Ai leo se wha masinonga le atua le angai esel tangata le tupu ai le wha labe ma wha aponga iai ia mawhatianga o IOPU. O le tangata le suafa ia Santani po le fili. E ana tūlanga umana. Amen. Le alai manatu ia IOPU. E mana o mia la se Puluvaga. Le anga o Santani e leiso na tino ai na o le anganga. A le saula se Puluvaga o ia o le anganga. O na mawhai lea o na sila fia mo na iloa. Ma tāo fia ngā le. Anganga le anga lea. E fe soani la le nganga pa ia o le atua i a IOPU. Mafua anga lea o le mana o mio se Puluvaga. Amen. E le ngata i le tino,
ai sili le nganga la nga le wa mga lue mai le fili masantani wa fa au nga mai isi tangata ai le iso na tino amen pa mai le ole ba se furu ono le lei ia tua inga le wa tua ia nei pa mai ia le wali fa mo sinonga umale atua ai le manatu yo a tonu ai longa e fa pea le atua ilana tangata ai longa e sasa ia fa pea ele atua a o ia o le tangata mi o tua o ia na te sila fia po ile atua ile leile la mafutanga ai longa e fa pea se tamai sona tali ai longa e fa pea se tamai lona fine le sasa fa pea amen ai whaafitai i le Puluvaga lea o le nganga na musuia le mafopau ma le loto yo. E toa file mua pea ina ia awane i mamulu sana tala e na te tau leanga ina ai yoba lona atua. Na iloa le yo e iaila le tangata le itua o mea ia. E mana o mia la se Puluvaga pa le nganga e whea ngai ma le tangata le itua o mea ia. Tau lia foli tala yo Paulo i oia Tesalonia. Olo ngā lue nei lava le mea lilo le amio leanga. Le tangata la le ngā lue. Nana lue mai ai o le taimi al fōpoanga. Na pa ua i le lua i tangata. O mai taimi o yo. Ngā ngā lue. Pafua anga le mana o miai le Puluvaga whalenga. Whapena fo i oe Samoa mai mau. E mana o mia le Puluvaga lea. I le tino. Malianga. Amen. E malama le leia. I le tātou taua le whai. E pei o le taua na whea ngai mai o. Pa mai leo le vaenga mua i te maua i whai upo e fitu vaenga. Ua ia wha vai i atia. E mana a mia se Puluvaga. E wha malo sia. Langa o lea ua wha vai i ngā luenga le amio lea. O le lua, te maua i whai upu le fitua o lona baenga lona lua. Ua wha umatia lo a inga uma. Le ua tātou malama. Ua abe sea lona tamau a inga. Ua abe sea lona whanau. Ua abe sea lona ola ma lolo ina ai a maima. O le baenga lona tolu. Te maua i whai upu e manu. Pa mai ua whaatumuina hau i le tino male. Ia, o le sio nei muinga, ua tino manumi le toi ina. Moni lo. Pa mai lea, ua whai lea ma mori mau. Le mau foli tala foli le. Ua esia foli ngos tama. E lua pe mai, Tino vale. Ua tino vale asi tama le loko. Ua ai ona ua lae alu le tina i la aika. Oi alu le tina i Samoa e no fona au ia. Le na le lua va yaso wa lua le tina. Ua tino vale. Pa maila, o folinga ia o IOPU. O le ta ua fa mai o. Ua whai lea ma mori mau ia te o tau. E ese le tangata le tua o mea ia. Lua, ia e tu mai o na luma o leo tala noa fo mai. Ua tino vale o a fo i o na fōlinga. E tau mai ia e fōlinga. Ua matua si tama, ua mai si tama. Amen. E mana o mia la le Puluvaga. E fofoina lo ngase lena tātou whalongo ai ana. Ai mai se tūlanga umalo o ia te o ema. Pei sau whaasoa. Ia reri. Mane, tau tuan watu rei ki te nunga rei pe mene sau noa. Ma e tu whai. Mana ia re whaswai tau na whapea o au nei foi o te mawhaion tau tala pe o tō. Pēana whesuia ina o tō ma o te mawhaion whaasui. Tu sa leo tau tala IOPU e pe whore o lai pe ua sa olau sau nanga awa mai maupe ana o tō se vai o te lea o te se ai mai maupe ana watu o ti ngā tu sa lai tau tala i ona ti ngā ma meo o ia te ia mai maupe ana malama le awani ia maupe ana malama o e rifasa mai maupe ana so ta ilo wanganga malo wanganga pe ana e loa le mele i to tonu ia te me le winga tonu wala nao o winga upu ia IOPU
mai mau pe ana fa pe e mfredi ve suia ina o to ma to te lo ai la le moni ma le fa maoni o le mafuanga ben a le mele o te va etui pe i o matua i matautia le matui tuima ma onga upu to e pe a vole la fa tu sanga me fa pe nei upu mali au mai ni au wala po le e mafai e lista ngata ona aulare awai e ia la mona pole la fa peta te la tu ko ni se me ai le lo taloto vatua sa mo lo fa ponga pe le fo ko nga moti bla te ai ala wat wa fa ya taita e ma fa ya vol ta fi e ta te la tu fa ya ai ma tau o le ta te la tu ya e le ai ma se me o ya taita o ma tua a o pu ya ka chau ni ke o upu maleta utala ila fionga le atua tautala ile atua i mea le atua o le faiati a o le mea lai matautia lai ora ma la ngona lai mamori e toli feau ele o se la ngona le lei o le ngona ua le anga o le ngona le no tua le mafuanga na utala yopu ma tua tua e yopu upu yang fa mtalanga ia e iloa e ese a le ngona ma le manatu lai ai e va isingi e va mamawa isingi e peo nau le manatu lei e IOPU ma le langona ia lea pe ona i saunoa ua failo na tino ma molimau i le tau molimau ase va ia le mea ua o le tangata nei lo le mea ta se le makena ia alofa ua manatu staff ia na ngafo i tala ua mai ua lupana ua mai la valea upu e molimau tangata no le tangata ua mai i toina e iai mea lai whare tonu iai mea lai se pe ia manatu la walia ia ua lava la lau tino le tala io lava lau tino le fai ma molimau tau le mori maluangis aro tino le mori mau ai le tau mori mau i fura auto e pela o sa pulula ma lo fa tai ni ele pa mai fa IOPU o le lona fa e te mau le fa IOPU i va mai nga mo pua pa mai ua ia se ia u lona to sa amen ele o se me fa ngofia po ele ua nofo IOPU molo na tino wa matua masa isai amen wa fa o nga le ipu ta nga ipu e van wailo na tino amen fa mai le wa ia se ia ha u lona tosa ai mata fo lungo le sa taulo le taimi na sasa ai Yesu ke viso amen na mo sasa i oi lungo le fale o Kayafa Todos fulu malei bata o le tula fono a iuteia. Ele ia ma sesi na whapea atu ia Yesu. Yesu a maia sesi tā te tau a veina. Ele ngata fo ilia na wha o fo ia ile sasa le tula fono roma ia. Langa o leipa mai o ia o le tupu o iuteia. Wata ua tuai o ia o le tupu o roma. Alanga o leika ia e fo ia. Ia le tupu ai fo ia o Roma. E whainga tā tele la e Roma na talia le tua inga tangata whapea ta uatu o ia o le tupu. Amen. Lea la whamai na pea e mata la i le tino na o ia Yesu. Na seia lo na tino. Ai sea. E o le Puluvaga le mana mia e tali o tau tina o tātou tina. Yesu. O le vaenga lo na iwa i te maua i whai upua le iwa i lo na vaenga lo na lua. Ua tuli loa mai i a tiau, ma ua lio na nifo i a tiau. Le matua mae a le saua le fili. Saua le ti apolo, saua satani. E matua fasi wha mua io. Amen. Ua o le hanta leo le ngaoi sa we fasi ma wha umatia. A le wha peritania te loai na fasi oti. Lona winga la e tau ma whai ane whileanga saua e tau ma whai. Fasi oti. Ai whai aile atua au ane i o lo lima i lona ola. Pule a o i lo tino, lona tino. Ai wane i o lo pule i lona ola. O le vaenga lona, o le lile o nifo, le fai mai ai, ma le fai upo spuru, o le iwa ngā se furu. Ua lātou faa, mamanga o lātou mutu i atea, ua lātou teia mai lo ala fau. O mea fo ia na tupu ia Yesu, e te maua ia i le Isaia e 5 spuru fai upo e ono.
na utu ina atu lo na utu ina atu lo ie sasa mai mau ala fau ie futi le ava o te le iufi fo i o mata i le ma le feano e pa mai le mata i a lufu ono veu pe ono su ma le fitu o na lātou tau fai feano ai lea i ona fonga ua tau fai tui fo i a te ia ua tau fai po atu fo i isi. Amen. O le mafua anga le na tapa ai opu se Puluvaga. Ona e o i a te ia toe a le mawhaia. Amen. Ai whaftai na sau le Puluvaga. Ona mawhaia ona ave a tānga sala. Tau ave o tānga sala. Ina ia ma ngalo oe ma ngalo. O le mafua anga foi leo le tapa o iopu se Puluvaga. Wa mana mia sona mapusanga. Amen. Praise the Lord. Yang ale pai mai iopu ele mawhai o no wal sa o ilumo le atua e ta iai. Ma wha matala iai. Ma sa iai lo tinga. Leanga ele pa ia au. E mamalu tele Yehova e sili ese Yehova. Ai au te mana mia se Puluvaga e tu mo au e alu mo au lumo Yehova. E ta iai yo ma fatianga. Fa pena foi o sa mo. Amen. O le nganga pa ia, o ia na te momolino tanto mana onga i luma o leli. A sila ne fo ile nganga pa ia ua sopo male fo i o tanto mana pa ua ova matele ai le tusa mala ua mi o luma o leli. Ia na tangole o le nganga pa ia toi abe ese nisi vaenga. Ia e abe na se mestas. A le mea ta ua. E te iloa le leile nganga pa ia na te abe o tau mana onga mo tanto mana onga. Fai foi o ia ma Puluvaga i ona po nei tātou iai. Amen. Tātou o lele vaenga lona ono so an. Amen. E te maua i ol fai upa suma tasi i vaenga mua. Pa mai ua tui na atu au i tangata a meo leanga. E te maua i ol salamo e lufulurua fai upa sfulma le ono. Na e tala noa mai ai le salamo lea. Na taulia o le salamo lea lua sfulurua. O lo tala noa mai i pua ngā o le Mesia. Lea lai tala noa mai ai po i IOPU. Lona fitu le vaenga o le whaiupa sutasi vaenga lona lua. Ua ia tu la foa ina au. Ua ia tu la foa ina au. I lima o e a mio lea. Amen. O le ata uma lea na o ia Yesu. Lona valu te maul whaiupa sulua a. Ua ia tu i momo ia tia. Lona iwa te maua whaiupa suma lua whaiupa e pi. O e sulua vanga e lua. Ua ia pu e mei foi i lo ua. Mamatua noti li li. Ia tia. O le melinga mafua i le ngatanga lia lia i ulu la wali ia. A ua le fia pupula i tino la ua ia Yesu. Ua tu i momomo. Le ta ua mai ele Isaia e lima sful martolo. Ia peisa u whaasoa so ano. Ia le tua. Le uta o le whaiupu le spururua. Ia au. Ia. E le taunga mali e le whaalongolongo fo i talanga o le vaenga le pe o maro anga ia nga i whatataua ia Yesu. Manatu fo i le taofi e pe ona e sao no e sao le leilava. Awa o le ngata ina la topo mea mai o le fo i valo mai ai mika i. Alo anga i le Mesia i tama whawhine. Si o ina i tātou le taua, lātou te tā i le to o le whamasino i tona e, o i le whamasino i Yesu. Tā i lona ala whau. O i mau mai ai le, valo mai ai te rwheta. Le fo i lau tau tala i o pui vaenga ia. No tātou lo o mea uma ia ma le hata le whata oto mai i whata atia. O lo tau tala i pun sao nātou taitai. I vaenga mai tate le fia. E au matao te talinga i whalongo i stemi. O te mamoli. Le whawhetai i le Puluvaga nei o Puluvaga. I le mawhaia i tātou ona ua tātou sao mai ai. Whaoraina i tātou. Ia mai le pulu nau ma le iri tata mai ma le li mai o nifo le fiti. Whawhetai le Puluvaga. Whawhetai ai e suere ngata ngā o mena lātou whaia i ante o le luma. Whaapoto whaatasi e anga le anga. O mena la ori en whai. Whaapoto whaatasi le fono.
fai o le ale meno I le ai ma se le linga si whapea e tali atu le au whatasi uma au whatasi uma ya e ana leanga ma whaia mea uma ia Yesu lo tātou Puluvaga sau tu leo ia vi ele tai mo fa so fa tai mo tufa aleluia le tātou o ile vai ngalona se fulu e tusa male fa alau mai ole e mana o mia I se Puluvaga I lona I le whai upule se fululua I lona vaenga le lona tolu ua ia whaatuina upe whaatulanga mo lana whaailonga amen pa mai ia yuta ia I le au wharasaio ma le au tusiu o le o te songi iai o ia le na o le ata lea o le upu whaailonga. O le whaailonga e ta'u atu ai I le au wharasaio o I fita Roma. O le o te songi iai o ia le na. Kepa me ua whaatuina ma whaatulanga le whaailonga moa. Amen. Ele ngata o le whai ia IOPU le tūlanga ua o iai lona soifua. O lo tala noa ia Yesu le whailonga na ave iai I fita e loa ai Yesu ke visu. Talia le lei elei whapea atu Yesu le ai songi ia pe te songi ai le ai talia le lei ia le whailonga la ngau le o tusi atu le au perfecta ia te ia. Amen. O le vaenga lona sfulu martasi te mawal pa upo sfulu martonu I lona vaenga mua ua si o mia ue au e whana ulo. O te Yesu Keriso I lea vabeao ua si o mia o ia e fita au pei o se tangata a mio le tonu pei o se tangata ua tumu le angasala o se tangata whao mea e pei o parapa ia ua atu le ata lea ua si o mia au o lo tala noa I oi fita au I le lau ele I Getsemane. O le vaenga lona sfulu lua I le whaiupu ale sfulu martolu le vaenga lona lua ua ia ati I o manjunga talo whai I lo le teimina tutu ia I le tamale o lone kusa le ingoa le tai au le ana ia tutu ia le tu o Yesu ma mai le whamatalanga na ia sosoa I le tau bili toi tuu mailano toi sosoa le tau toi bili toi tuu mailano toi sosoa I le tau nganga taua I le fatu tafe mai loa le toto ma le mai ma mai loa le mata se sepa lea o lusi long kusa malona tino papala e pei o le tino IOPU nganga pa mei papala le tino le pita taulia ua fia fo mai e alu iai lo ne kusa ele malolo o ia la lenga faile lana tala ile aso lea e monia o ia o le atalii o le atu. Amen. Ua ia aati I o fatuna. Lona se fulu mali tolu e te mauan fai upu le se fulu tolu lona vaenga lona tolu o le si ua le whaasawina. Amen. E le whaasawina le olo Yesu. Ona oi. O ia o le Puluvaga. Mafuanga lea na tapa ai IOPU. I le Puluvaga lea. E whaasawina o ia. Amen. Nanga se oe se ma ua se I tātou uma. Ai mana o lia le Puluvaga lea e whaasawina ai oe. Whaasawina ai I mātou po I maua. Lona spulu ma le wha te maua le whai upa le spulu tolu I lona maenga lona wha po le di ua ia saaina atu lo ua ona I le ele. Pa mai le salamo le lufululua whai upa spulu ma le wha ua saaina au e pei o le sua vai. Amen.
Ta mai le fa umatu vanga le soa. Ia mana Le vanga le sfuru lipa e te maua le fai upo e sfuru malfa. Ua fasi ngau wina uilea manua malea manua. Salamo lua sfuru lua fai upo e sfuru malfa. Ua see o u ivi umba. Ma salamo le lufuru lua fai upo e sfuru malfitu. O te mawhaia o na whaita wina o uivi umba. Ua fasi ngau wina au. E whamai le salamo. O lo tala noa i le Puluvaga lea. Ua see o uivi umba. Longa winga wale ai ma se iwi e toe pipii i le pāpātua. Ona ua kau whai see o maini. Lona lua whamaia. Wa ule mawhai o na toi whai tawina o uivi. O le ata o le tui momomo. Paa momomo ina o ia. Ona o ata tau wangsala. Vaenga mu spulu ono le e tusa ma le tala mai. O ngā yoinga le fili le wo ia IOPU. Vaenga whai upure spulu whalo na vaenga lona lua. Ua ia o so whai mai ia ta ue pei o se fita. O le taimina whai ai ngā luenga wha fita i whanua i ke se mane. Ia te ai i le Puluvaga lea ua tapa ia IOPU. Ia peisa u whapopo so alo. Ia le tau atu loi le vaenga muli ia. Amen. Ia le tua. Ma le tātou whasoa. Alo mo le whasoa mata mo pia. Le ua tau oa i le aunga ma le ute o le polo kalama le tua. Ma le tūlanga. Hallelujah. Alo anga i whatau wina i le fio mai o le lava Puluvaga. Praise the Lord. Nā tātou manatua i le whasi ngaunga wina le i. Ia. Peo na sau noa ulale e o yo na fatu ngao ia peo na sau no fo i tūlanga ma le saa atu o na toto i le ele o atu na ona le malo si anga toa mo na toa le ua saa atu wa ilu fua fo i le ele ia le ia e se mane mi fo i le ele na ilu fuai. Ia. Ia ai manatu e ilo na tāuono na o ngā o ina mo tātou ia vaenga uma. Ia. Ia ua tātou mata fo i e pe o lau tala e le tau ngā mālie te le pe au whaitau. Hau whaitau fo i e tusa mawaro anga perfecto i seia le perfecto le mesia. Ia. Tātou ai ia te ia le ise mata mo fia e tas. Ioi. Ina ia tātou mana na o ia te ia. O ia toi fia vai e. Ia. E sau no ua malepe. Tispika. Wa malete wale toe a whaitau tāi e tonu suiwa. Wa lewa na ta uma se tāsito. Ia. Batu au lale mal whaafonga anga Samoa. Ia. Teilu foi po te o i tāse whaapo se lima. Ia tālo loto whapea. Ia. Tālo whae i Puluvaga. Pei ona whaasoa tule tei tai ma whaamanino atu waenga ia. O le tā ua o le Puluvaga nā fio mai ai. Wa masofa lo na Hallelujah. Au na ivi. Le ai, ule iso na malosi. Ai le Puluvaga ma le malosi o le toi ngā Puluvaga. Ia. Na o i ona tae tolis fulmaliwa ina ia whaatau nuina a walo anga uma. Ia. Ia na walo mai ai perfecto isa ia. Maisa lau perfecta. Ia. Mua walo i le tau no mai o le Puluvaga lea. Nen. Hallelujah. Wai o na tae tolis fulmaliwa. Wana o se tangata ola ma se tangata soifua, tangata li tino le nei. Le whaia le. Le wana maliu i whaia tolu pe wha. Ua le sei. Ua le sei mai sei ma ano o le tala nātusi. E leo se matala o le tala nātusi. Ai whai tau fo i aina e au iri le i aina manino lea. Ona e teri tonu ai lea. E le ma whaia e seis. Mai mate le ma whaia fo. Ano lea, ona ua tūle Puluvaga i lona Amen. ngai lana ngā ruenga ma lona tiute na mai ia i le larolangi lona tamā. Na mai ina ia whaataulana misiona sawai. Ona lea, ina ia mawhai o ni tā o atu ma pupuru i tā ua. Tūlanga, koro o iai le tā. Langi le nei tā tōla. Iola, sotu leu la. Tāwhitai vi ele li whawhitai sao li. Tangi mai i seia ma tau wha ma tala mai.
ai mai se fo la solo alo I mata o sustala e pelu salamo Moni lava. faina jale o mai mata tu ai le tangata le la fatau wina e le o se mea fai mo fie ia le tio foi mo o le au perfecta mo ia tupu e fia mata le tangata le o le a fatau wina mea uma ia mata pe fa pe I le Puluvaga le la asau e fatau wina ai na fatali a le atua ile e tio fa mentala tus pa ia usaili le langi o usaili ane le lalo langi le maua saili lalo ifo le lalo langi saili fo le langi le maua se au ange ana toi tapa lo nalo e sau paisona tino fa tanga e fa tau muina a vea o ia mo tatou Puluvaga le moa no o ia ilo na tino ia di ia le li pa talo fa tu foi le sunga te so ta ia le Emperor for Christ ia por so atau mo Cristo so ngai le awa ia bayunga ma fiti fa tai ma tamai ia mai se foi le lo si tatou ma tanga fa Emperor so alu fa tai tu cha po inga fa tai tu stalo ia whaftai poi komeni ia di ia I pēa le tatou o le vaenga muli ia manai ia mai le whai upo e spulu ma le lima ia se o le whai upo e lua spulu ma le lua mene ia I lea la ua uma ona whailo atu e IOPU le tūlanga e mana mia ai e ia se Puluvaga e tū le tāwā sofara ia mai se piltati e mai se ilpasa o no leo te whanongonongo atu le lisia oi e whai asi whai ngata. Ai so tāpata paia se Puluvaga ia e whai masui oa le angai le ma whai unau latu ua mai le mea nei. Pa mai le vaenga lona tōli. Na ia whaapea mai ona mawhatianga e leo se a mio le tonu sa iona lima ia. E mana au mia se Puluvaga pe o le la to su tono le famsima e mana au mia se Puluvaga e fa ma nia la tana le fa yatu so fara ma pilitati ma ilfas langa le wa ila tala to mo e to tele tonu fo ile fa mai o upo nga o upu e leise au ngā. O upu le alamba le tūlanga o whaaleanga I nai au upu. A lea la el mana ia la le sauala o Puluvaga. Ka whonga mai I la tala lea ma wha mao nia au upu. E le leile whai ngofia ia tātou. Pa mai leo le suinga tusa o le e a fo ia. Whai mai lea. Te mau al whai upo e spulu lima se I o al whai upo e spulu ma leono. Ua mā whatia ma ua pua ngā iopu. Ua suia le ie tala I lo tino. Ma mai le vaenga lona lua ma ua whaaleanga ina lo nifo I le ele. O le vaenga mua o lo talanoa ua suia le ie tala I lo tino. Le talanoa mai ai ia le. O lo talanoa le ie tala I le whaanoa ma le salamo. Amen. Hallelujah. Le Ioane tolu whai upu mo e lima I o le whai upu e spulu. Te tu e le lau tango topea. O le Ioane tolu whai upu e lima I o le whai upu e spulu. O le tala noa ai ia Yesu ma Nikodemo. O lo tala noa le ia tala I le mea tau. O le repentance. O le salamo. A le alai whai mai Yesu ke riso ia Nikodemo. A ele salamo. Ma e whanau I le vai ma le nganga. E le mawhai ona e sawatu le ola e whamabau.
e tā ua la lo salamo. O lo tala noa foi le ia tala tala. E pei e auso le ia tala tala, ia ma le meo le efu. Le ala e whapea mai ia le tala, ia o le ia tala tala ma le efu. O le tala noa i le pua ngā, ma le mawhatia. Amen. Le ala e tala noa i Yesu ia Nikodemo. E whapena ona a e le salamo. E te le mawhai ona e sao le mano le langi. Amen. Ia beisau whaasoa so alo. Ia le amen. Ia mole. Malo mo le whaasoa. Ia le tu. Ia ua e peia le ua ta ua le ia talama le fuang. Ua e pei po ona a o fo ina ngasala ia ta vita ia. E afuani e tala. Na sini le pe ai sai o ia. Leo le ata e pe ona tau whamanino. Ma e whailoa. O le ata o leiloa matua Salamoa. Awa ata wa ai foi mata ma sila foi sa mo am fa ponga i tulanga o le lefu ma le e le mana ia ata o lefu ia o le si mese yo la tamanu Hallelujah. Lefu tate fa longo ina le ti nga o nga e mata utia e se le ato inga ti nga pe atu i le manua le tulanga o le lefu o le lefu o meo toenga o meo pie ma le la au tu i le afi ma o laida ia maua le o le lefu le na o lefu lana o le fa mai le na le ta ua e tusi le por talayo e fa ma dia mai i taimio e ta tau on tatu vai i le metau tio o le tulanga o le ati hoi pe o na manua se tangata Amen. ngao mai o i te fa longona e le ngata foi na afu le ia tala Amen. E fa matala ina wingo me ia penta tala io Ia hallelujah. Ia oi se te fia afu se ia tala o le ia tala e matui me Ia e ilo ai lea le meo le tangata i le meo le repented ia alua matua alua i lalo ua ngata ma i le mea ngata ai kwa inga samo ia e tau anga li liwa i awa o mea ia onga le wa mai e lua vaengana e pe fa i loa mai ai le a lui for te ngata ua matua i loa ona matua salamora ia e pe la isa u sasalile la ia le pa mai le whalinga le ono whai o pues es fulma le lua e ores whai o pues fulma le fitu. Na uloa atu foi ua te talaina e ia lona ono wha mau whai longa. Pauta foi o le mafu e tele ma le la foi waliua wa uli e pei o le ie fulu tala o le masina foi waliua e pei o le toto o fetu foi o le langi ua pa le langi e pei o le mati o na to ulu o na funga moto pe a lulu ina le matangi steli ua mawai atu foi le langi e pei o le tusi o ta ai o maunga mamoto uma foi ua ame e sea i mea sa iai o tupu foi o le lalulangi maalii sili mae ua tamau ainga ua taitasi o au e taito afe mae ua maalosi ma polonga uma atoa matama o le ele uma ua latou lalafi iana ma papa o maunga ua latou fai atu fo i maunga ma papa ma fuli maia ia te i matou ma tanumia i matou ai le sile fanga le sili i le nofo alii ma le toʻasā o le tamai mamoe auā ua o mai le aso tele o lona toʻasā o ai foʻi se na te mafaia ona tu atu o le ata o le salamo o le ata o puapuagā le ata o le mapatia lea ua feagai ai ia IOPU ua suia le ia talatala i lona tino amen pa mai le o le vaega lona lua ma ou faaleaogāina loʻu nifo i le ele o le nifo o loo talanoa i le mo
mai na ulo foi fa auta watu mai le ba le no fo ali ma me ola e fa e yona tua fo ile auto ino tama e ma mo e peise ina fasia e fitu ona nifo ma ona mata e fitu wa nganga ia to fitu le tua wa awina atu ile lalolani. Amen. Tala noa le nifo le ile tūlanga o Yesu Keriso. Amen. O le honi le whaperitania. O lo tala noa la le nifo ile malosi, ile mana, ile puipuinga. A lea na ta oto Yesu Keriso ile tūnga mau le ele. Amen. Le tala noa wa e tu wina au ile ele le oti. Ai paapitai. O le mafuanga lea na toe tūlai mai ai ma mea o ia ma Puluvaga ona ua manu malo ia i le oti. E mawhai ai ona e manu malo ma tātou manu malo. Pea o mai le bala au lo soifua mo tātou wola. Amen. O mai le o le vaenga lona tonu. E tusa ma le whai upu le sifuru lima ma le sifuru ma le ono. Ua fula u mata i le tangi. E whai mai le salamo le lua le tate, tusa ma tau tala i ai le tusi le po le mta au pa iopu lona whai upa sifuru tolu le salamo le lufu lua. Ma ua tangi. Amen. Tangi le li, poi le alanga eli lama sapatani. Le atuai lo tamai se ale me o e tu la fo i mai ai i atia. Amen. O le ata o le ngā luenga wha Puluvaga a Yesu Keriso na whaia mo oe mo i tātou. Amen. O le vaenga lona lima, ele vaenga le whai upu le sfuluono, so lima le sfuluono, e tauemu mai ia uo i atia. Ka mai salamo le lufulua whai upu e fitu. Ua wha tauemu mai i atia o i lato uma ua vaa ai mai. Amen. O le vaenga lona ono, pa mai e sa saa atu o uloi mata, o umata i le atua. Me ngā luenga, pa Puluvaga lea, na whaia mo oe moa. Ia peisau whasoa, ia ona whai ue tua i lole o le tātou MALØ TAEAO, ma e nanga soalo. Amen. Hallelujah. Saunoa ia ele toe tau wha iloina tu nau a umana e saunoa i tūlanga o le whaataina o tūlanga. Ia male tautonga mai o le ata atoale na a o le tūlanga na o le tūlanga e pe o na iei pua ngā na mawhai e o na tautala i opu ma ia po ile nei tusi. Ia o wingo se mea lilo. Ia e peita i lea tātou te wawai o se ata o le taoto mata ia mai ei tūlanga o mai pei o na tauni mai ei le Puluvaga lea o le tau i lalolangi na te talia o tātou mai mati ngā meu o na lea le whai mai pei o na e saunoa o le wai ua fula o mata i le tangi o iei o na lau mata le ata o le oti tā rofa ia o mea umalawai ana e sila iei pe a tātou mata po i mamai mo iei ia i tūlanga fo e po niata te sila ia o mo ia o me whaata mai o me moni ana tupu. Ata le lalolangi nei ia mani tangata po whaia mai ata. Ta te mata ta te leifia wa iai. Ioi. Ti fo le tala tuspa ia o le fo i te utala ia. Ia tuspa ia vaenga uma i te whetau i saia. Ia o na o to mai o na lau mata tūlanga o lo tangi ma tūru whaola o ono i tono na tīnga na ona mawhatianga Hallelujah. Ona mawhatianga lai o ono i tonu ia te ia ai peitai ia o lo o whapeo ona iai maatangia mai ai i ona lau mata ia le ata o le oti ia lea lava tātou wa iai tūlanga o mea uma e ui se wa inga e le mata ngofie i le tino le nei soifuanga soifua mai Keriso Iesu le Puluvaga ia ai whaafetai le atua ina ua ta oto mai le tūlanga ma ua toe tafa mai ata o tau le leia. Hallelujah. Tātou wa aia i roa lea i le mata ngofie o na whafonga. Pai on tātou ori ai
ia seisi na te tali o tātou tinga, na te tali o tātou mawhitia ngai tūma i teimi na te puruina mea ti ngāma mea whaingatā o lo wanganga o pāu ale o le pūwanga nā ki le puruina vaenga le nā o le vaenga la nā Yesu a o loa la ina o umana na ngā ruenga whapūwanga o lo whia pēr i le lalolangi le neiu la o na tātou mata loa la i lesi o na vaenga e sili ona matautia le pūwanga le Amen. Wa le whia ngā ruenga whapūwanga Ia, la whaia. Ngā ruenga a Yesu o lo whaia i le lalolangi. O le ale ato le pūwanga a e an whimana o i sauroia wa e angasala pe te sori tūla pono mana o mia le tangata e tūle wā. E pe ne ilm ta upu nei ta amule au tū. Ia lau isa tūle ula. Tai mo le whasoa, tai mo le tufa. Amen. La tau le whai upu le spun mar pitu ia maa ia tulo le wha umina o tātou wa MALØ TAEAO. Amen. Tali tonu fogo na ua le vai te before le vai ai no foi oso ai le koko aso amen mai siali koko o le scientist na saule mato lutu pa me ele aia se ti sili on healthy ma ngai le tino le tangata o le koko samo o le koko samo wa ele aia ma se sia me tu stono le koko e au ngā tele la koko sa mo i tātou tina soa. Pe no whai la pa penalo woto e koko. E pi hole le mana ia lau lau so no ula le tau whai ko tam tau pulo e tau koko a. E pi le mana i li koko au so le TAEAO a. E le mana i fo i siau. A le mana i a li koko i. O le tainyo o le oso mai vai ai ngā fo le lau whai ule leso. Io voi sa mo ala le TAEAO ni koko soa. Ia moni lau sa. Ala le TAEAO ni koko. O le tātou i koko po le a lamba le tei po le aso e oso mai a o le matua. O la ngā matua me be late manoni mga whita tō mai. Aleluia. Pa mai le fai upu le se pulu malitasi. O le ala ua. Fai mai saoa malitala yo. Ia. Ua mana o mia la se. Ia. Puluvaga. Amen. Upo na lau watu le tūlanga le e iai. Ia ai whaafitai olo na mea moni olo whaatau nuina le Puluvaga le whaatali iai yo. Amen. Wa mai leo whai upu le sepulu marifitu. Naenga mua ele ona ua iai o se sāua i o lima. Wa mai le tala o te le o mawhaia i se mea le tonu o te le o whaia se mea o lai mamalo lima. Mele o te mana o mia i se Puluvaga i le ngata ina ia tū ia tia, ue whaailo ia tia, ue saoa a u lau tali noa. Lea foi la ua whai atu, so whara e li whasa mati man. E lea ia ma se mea le tonu i o lima, e mamā o lima. E ina ua uma le whaamasinoga o Yesu. Tasi lea i le manatu pi latu. Langa o le pesili atu. E le isa sala tangata le ni. Ai whamai ia le nu whaasala, whaasata luina. O na mai lole o le apa whawhano male mai. O na whawhano lole o lima o Pilato. O le ata e ta watu i ata i lantou. E le aia ma se mea wha le tonu ai o lima e le tangata lea. O le vaenga o le lua o le tala no ato IOPU i whai upu le sepulu malifitu. E mamala o te talo. Amen. O le tala po i le a Pilato na whai le taima le whamisnonga Yesu ina ua pawhano ia Pilato. Pa mai leo lana tala. O te mamā au i le toto o le nei tangata angia to. Na mai IOPU e mamala o ta talo i lo utua. E mamā fo i o lima o te talo ai i le atua. Amen. Alai whatangu i o i le teimi na whawhano ai i a Pilato. Ma whaapea atu o te mamā o i le toto le nei tangata. Amen. Pa mai le tala salamu.
Wai al watu lumo yoba. Ua na o le lima mama ma le loto mama. Ua le tauto fa ole. Ele atua. Amen. Pela ua tala iopu pa yatu. O le mafua anga le te mana o i saula u Puluvaga. E fai atu i la u Puluvaga e mama o li mai leise me e fa le tonu ai. A o te talo atu fo i ante oe. E te tali mai i ate. E mama la pilato i le toto le nei tangata. Amen. O le tangata fo mai pilato. E le eisa na sala. E le eisa nganga sala. E leiloa fo i au. O le ale mafuanga. O le a ave fa sa tauroi. Ai fai o tau loto i o teia. O le mafuanga leo o pua ngā i whanau e i o teia. O no le toto le Puluvaga. Ia peisa u whasoa ta whasoa nai pai upu i e tonu e toe soan. Mana ia tele lau e tau o marisalamon na ta vita. Na wana marita malo e. Le fai pese. Se le ia se la tui mongo yoba. Ia. Le ia se rui fo i a yoba. Le atua maru i whawheiroa. Na tangata lai ma mari. Tangata ringa le se mea le anga. O fai e lima. Pen tau tala ia. Ia au te whaptai fo i au i o ulale. Usa mare. Au mai foi whatai ta inga tau tatala noa i tūlanga. O le whaata mai ngore a fio mai leo le Puluvaga. Ona tawa ai le i seata po le whapea. E pei folo le tusiata o le prasa. Wa foi nei mato wata sa tusi o le mato falsa o le fa moe nga la o fai fa fa moe ngol pe matale la on la faul la mana o faulun fale o le ata atoa le matu o le ata foi la na amerika muta a wa lava nei se me mis o ata atoa le fa ta tu tusi ngol ata o le ata foi la ngai fai o a wa lava nei a wa te me ba ye le atole te foi la ba se ata fa e ta le wa le ta ba e pena na fa ato i ma tala ba e to tūlanga ore o ta upu i winga malo mai ai fa oto mai tala mai yo fa ta tau ma o le ata tu sia o le ata ma ta tonga uma leo fatino ina o tau no mai le Puluvaga o Yesu leo fatino i fai mai fo le ata aton tu si mai o ele tu siata ina ia loa ai tangata uma le ai o mea lea mai le tusi paia e moni le tusi paia mai ai ke nese tau di wharinga e moni ame oma ia le upo le tua ia peo sa uso atu le ulan tai bon paso ia ai le li tau fe po sorvanu o le ala ua whaatonga mata sanga yopu fa mai le ore vaenga mo o fe pule sfuma le fa sfuma le balu le ele awa te ufitia lo toto awa ne yai se mea bola walanga le ele awa te natia pe ufitia le mafuanga ono boti le winga le ole baenga mua le ele awa ne ena na se mea Amen. Awane e upitia. O te ia fita. O te foi Maria, Magdara, Maria tina Yesu. E watu wa ave esele tino Yesu maile ele langa pa maita vita. Awane yo olo tino ele pala. Olo tala noa i ia famao nia mai ele tuunga mau. Ua ave eselo utino o le tuunga mau ngao. Amen. O le anta atitia ia tino mali liu o ta isi ta moni lava alu tanto ta lea mo le tanto Puluvaga ua ave ese ua moli mau mai le tuunga mau ua ave ese awane toi tuua yo aiwa ua avea ma mea ngao o le whaamao ninga le na awane i ufitia awane i natia a ia i loa le lalo langi uma le mea sa iai lo tino i le ele ua abesea ma ua ngao ma mai leo le vaenga le lo na lua fai pule suma le valu
e tusa ma le talo sanga IOPU aua fo'i ne i tu'ua a ia abesea. E le ngata ina ngao aua empty tomb. E le ngata fo'i lea o ie lena ta aiailo na tino le tatia ie whaima moli mau ua lea ua abesea fusioti. E le ngata abesea fusioti o lava sa fusiailo na tino ua empty ua ngao. Amen. Abesea mai o ta watu i le lalolangi ua toe tūla'i le Puluvaga o Puluvaga. Amen. Praise the Lord. Pa mai le fai upu le sepulu ma le iba e lua fo'i vaenga nai a mainga o le whaamao ninga e mamā yupu. Mua pa mai o le atua o i le langi e fai lea mamori pa. Kai mamori mau ia tātou le auso pilitanti le ai mai se sofara ma elifasa e mama saula le Puluvaga le mai le langi e fai mamori mau fai mamori mau le tātou case o le vaenga lona lua le fai upule sepulu ma le iva o lo i le langi foi fa maua. Amen. E moli mau le toto e moli mau ia le vai e moli mau le anganga pa ia i le lalolaki a o le langi e moli mau le tama e moli mau le alo e moli mau le anganga pa ia o ai le sau mai le langi o le Puluvaga lea Puluvaga lea sau ma lea sau ma le apila ua uma na tusi ai le ngoa o IOPU. Amen. E lau i lumo le whaamasnonga o IOPU ua uma na talia Yesu Keriso e whai pāle e whaaola o lea ua tusi lona i ngoa i le tusi o le ola. Amen. Sa mua le mafua anga lea o le toe wha ia mai o le tusi e whaalinga. Amu ia le tangata ua tusia lona i ngoa i le tusi o le tamai mamoe po le tusi o le ola e le o fo ia te ia le pule a le oti whanua. Amen. Piltanti le sua le la sau le Puluvaga o ia e mori mau ai sau fo i malana tusi. Amen. Ea e whaahani ia te oe. My name is already written in the book. Amen. Ia pensa fasoa soalo ia le tua. Ta fai o lo le nai foi u nei ua toi amazing. Ia le tua sa mana ia le. Mana le upo le tua. Amen. Ele ia se si mau. Ele ia se si na fa mau wina fa mau ni lo tulai. Amen. Amen. Fa mau ni e wha mau ni al Puluvaga lea. E wha mau ni al Puluvaga lea, o el Puluvaga lea, e le ngatena. Sa wina o e langa o le whailonga na. O le whailonga na, o le tangata man maloma, tangata tusia i le ola, tusia le ola. O le sa wina le toto o te mai mamoi, toto o le Puluvaga lea. Tō sa no atu te tai. Ma nei ai, e le ngata wa, le ala wa tā le sa mala whamasino i aula. Ea. Le rau sa mala whamasino o mori mau uma ai pe wa mai mori mau ya ai le wa mai mori mau wa me ale ngatangi si ai e IOPU mori mau mai langi ia ya ona e teritoriu ai e le ya se si ai mori mau le ai lana mori mau e fa moi ai pe yo fa moi ngoni stenga te vola le la mori mau e sa vol na we se ane lo kai ele fai ma se fa mama ve ai se le te mon mau yo se mo ni si me wa mai ai pe tai le mori mau le e mori mau ya te tato e mori mau ya te oi me mai te fai le la landi le ai se me ta se ma se pu le sila le Puluvaga le ne uma na pe un tawang ngi fo tai ma tau fai atu e moni o lo sauni mai le Puluvaga le mo le temi e lawi nai ma watu le mau ya te oe. Watu le mau ya te maua.
o lo wa tali le o lo wa fa fine le ia la sistemi ta te fa tali to sa una tu te nei te mine yo ta ua te mine yo ta to la martala tu spaia e mori mau ala na upule ia la sa le la tai ton foi un chacho o mai fai wina o chacho o kalate o le fai upule luas ful man chasi o lufu lua o le chasi leo fa mautu wina ia o le mana onga o IOPU e mai se Puluvaga e tu e fai ma ona to o manga ua mana mia se tanga te tu i le va ma le atua amen mua ona mawhaia lea ona tu i luma o le atua ia mani whaamasnoma e au na tā ua tātou te tutu e luma o le atua o le whaamasnoma amen ma tāni tani atu i ate i tāu ai ai la mo ni mau e iai foi la le tusi e fola ai maisi a i tātou e o ta ua e tusi pa ia o e a mi o le anga e fofola tusi le vai ma mo ni mau se iwa ai fopo tusi ai lau hoa ne ngai lenga ta ua le tātou tali o Yesu ke visa e fai mali e ma whaola na tusia le ulo suafa i le tusia le tama i mamo o le tusia le ola amen o le lona lua o na le toi fo i mai lea i le ola whaana atura nei le mafua anga le ma nei ale sawa le Puluvaga le wo mai ia e tataua na aua ne ia nei toi maia ai mana o mia le Puluvaga e soasoani ma whaamalolo i lo tino maenga lona tolu o le atu mai o ia i le tino ola pea e ala i le toi tu e wha mai e whai unga alu atu lea i le ala o te le toi foi mai ai amen e te toi foi mai i le wha mai e tātou i le tino ola pea e ala i le toi tu sau le tangata lea le Puluvaga o ia e moni mau e sau foi matusi wha mau e whai ma evidence o lo tātou whaamsnong e tātou tea e manuia ai oe maola ai a o mai le bala au lo soifua mo le tātou wola ona tātou momoe lea i le ele ai ai le aso le wha mai ai opo e toi foi mai ai toi foi mai i le toi tu amen amen le alau wha mautinoa ai foi e toi tu mai le tangata ami o tonu ia o mai le bala au le oti o mai le bala au le maliu tātou o umai le ele na e whaatani le taime lia ele pufa uma le atua e toi tu mai ai o tātou whailo ai le leia lea malulu lima mai o whai lole iai whaafitai opu whaafitai lo ono sai o lo ono sai lea ngā luki ai au le tangata ia avea matangata ono sai o lo tala no mai foi lea i le Puluvaga sa o talia ina le Puluvaga lea whai mo wale i mo whaola e whai o ia mamori mau i le taime o lau whamasnonga wa ilana tusi fo ile lo ingoa ia le uta feilo ai fia ai me ia le ia te isa fa to fa popo so alo ia lava ia ona fa wina lo le o tato ma tanga ia e pe ona ia le malu TAEAO FAALEAGAGA ia le fa tai i le te amen hallelujah le fa wina ia le por clama o le nei fo iaso hallelujah nganga vi ia le tua ma te mo pie le upo le tua so swani mo tato e so ko yo e fa no longo sila mai mo mai ala ile nei lava au nanga o le MALØ TAEAO FAALEAGAGA ali tonu ia e o lava ai o fina ngalo mai e tonu fo wa no fa tatu ia ma al fina ngalo le tua i lo ngalo mo tatu loto ia fe on tatu loa le winga ma le anomoni awai pe lava po tatu i nei vai tau malanga maliu maleoti ia te tonu lava ia e pe fo na fa ma na pana tu lava nei por kalama nei pa na ngalo hallelujah pa po ni ainga ua toa e seama yes se foi le aminga pa ia le tua ia te tonu fa ia lava lona fina ngalo
wa ole fina ngalo fai to tasi le ai lava seisi na te ena pe na te lea ina le vala au pe au mai na vala au tala le atu ole pulfana le alofia e seisi ole tao fo i velo a ile mani noa le ai a seisi na te mafai o na te tu ma te pai to tasi la na pulo le fa mata fai ile soifua ma le olo le tangata i le langi le ngangol nei au langa fa ma fa pana pe le aso ma le aso ia inga whanau noa o le tātou i unga le nā, pei fo ina iei le upu muli muli a iopu, ua alu o le ala o te le toi fo i mai ai. Uso, tua whawhine, māma tina i le nei TAEAO pei o na iei le au unanga, ma le tau whai atu le nei fo i polo kalama, ia o le tala na iopu, ulale, le toi fo i mai le lalolangi le nei, le ola e whaavavau ma le langi, ia le whaatari mai mō tātou, ia tu singa ia po tu sia ilo le ngoso alo pea ia au te lai o tu sia tai mo ia mori mauti no lava ia o tu sia tai mo tu sia le o wingo fo na le pispaia ma le fina ngalo le atua ma le fina ngalo Yesu o io le puluvanga ina ia tu sia o tato i ngoa i le tusi i tau fai tu sia tato i ngoa i me fo le lalo langi nei tau fa ai lo atua i o tato wa o tato wa ai atu sia lo ngoa wa lava le i lamu pati a ngebe manu yo ile tangata sala moi to tasi wa tu sia lo nei mo tu soleola o le tamai mamo ia la uto e tau fai atu lea la le tu sa na fa te mo na no ia pa te atu mo le pasoa ia ma le tu po i tu sai ma le por kalame ia ale manu TAEAO FAALEAGAGA ia sa mo ia e fa te atu ia ono lo ma futa mai fa ia le Talo pat foi se usa o na sunga ya Terry fa wea alo fa il sunga tai la vai la sunga fa ngainga ma lo so fu ma lo na ni ma ya mai se foi o uso mo tu fa fini ma futa mai le TAEAO ya fa fetai ai la come fa tai foi le sheina ma tu faina o le tanto por calambe ya e ma walunga e te ele ni ingo le ia toi whātai atu i tātou sponsors, soan. Ia Yesu. Foi le lātou pito la au. Ia lātou ngā ruenga. Ia ano whangia e lea tua, ma whātutumu mea o whaanganga rina. Ia ona o le nei au o nanga mo ia morona malo. Ia toi whātai atu foi le CEO. Ia sunga ia pasta mai. Ma le whantua ia Sara, ma le nofua paalo. Ureta, ia ma le au fai ngā wenga palosi mai le plu ia po au kilan ia e pei ona ngā rue mai ai ia au auna mutu pine moso ia mawalunga pēr se vi inga o le ali ia o la po i se tala ua le tau tamale i Samoa ia e matua atu lava ina le nau ta inga ina ia whaapena o na tātou maua leo lai whaamabang e le nei lanolangi e leo se lanolangi mō tātou ma fui tau mo whainga ma e mata atu inisi o tali tonunga o lo ua sau mo le lanolangi le te ma futa ai ma whaamabang mo oe ia e mai se fungo nisi whaape e whai tau e whaatau ina leo lai whaamabang ia no musu atu ma tana noa ele ai ya se o tatou te mau ai le ona e whaamavau na o talieina o Yesu Periso le Puluvaga e tu mo oe mo ale ele teimi tatou te o atu ai luma o le atua ia ala whai wina tatou se talo ia ona tatou malolo ai le matou whaatei lama ngā ia au whapena na whae au ngaina i maua e whai malima mai au a le tufaina ma le whaasoina ia a le whaalia o lo fina ngalo le ali i e pei o la lau talo ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pei o la whaia le langi tama whamanuia i no wātuno e tua i a whaamurianga ma lau whaamano longa le na vai whamanuia le CEO ya mai se le ofisa tutstonu ya kilani ya obona uso matu fafine o ngā lue anga le lei mai whamanuia tama whamangalo mai poia te ima ua ya poia te oele di ingo na o Yesu amene va amene
ia mai matua nei mai Wellington ia mate whātoa 𝚜𝚙𝚎𝚘 manuia le nei weekend. Hallelujah.
Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Pulu and 𝚟𝚑𝚍. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Ōtahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.